jusqu'au bout. Je pense que les deux grandes utopies du début du XXe siècle, qui étaient que la science allait nous sauver et que la culture allait rendre les hommes meilleurs, sont deux utopies qui ont totalement échoué. La science ne nous a pas sauvés et aujourd'hui on s'en rend bien compte, et le XXe siècle a été le siècle le pire sur le plan humain. Quand je dis, naturellement, il y a des progrès, on ne peut pas les nier, mais je pense que beaucoup de choses ont été perdues. Je pense que notamment le fait que, je dis toujours pour m'amuser, qu'on meurt aujourd'hui en mauvaise santé alors qu'avant on mourait en bonne santé. Je pense qu'il y a eu une négation de la mort donnée par le progrès, qui n'est pas forcément une bonne chose. Disons, mon activité est assez contre l'idée du post-humain.